Hai guys, bertemu lagi sama Yumna Tahira. Jadi kali ini aku mau unboxing paket. Ayo tebak. Kalian tebak ini stiker atau bukan? Kalian jawab stiker, berarti benar. Jadi aku tuh udah beli di Lazada nih guys paketnya. Soalnya tuh aku tuh gak sabar banget pengen buka. Soalnya belinya di Lazada. Jadi sebelum mulai jangan lupa subscribe, like, and comment, and share. Terima kasih. Aku hitung ya. 3, 2, 1. Terima kasih teman-teman. Soalnya tadi tuh HP ku mati karena aku di-charge. Mari kita unboxing. Jadi pertama itu aku buka dari sini guys. Gak sabar banget. Udah buka aja dulu pakai tangan. Wow. Ayo kita buka sama-sama. Ini kayaknya lupa digunting deh guys. Oke. Oh my god. Oh my. Kurang digunting. Aduh, bukannya tuh kayak gitu loh guys. Wah. Bisa kita buka. Nggak sabar lagi guys. Ini tuh ada lemnya. Di dalamnya tuh guys. Kita dapat. Oh my god. Ini tuh apa guys? Guys, help me guys. Oh my god, dalamnya. Oh my god. Oh my god guys. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Aku dapat ini sama ini guys. Oh my god. Mari kita unboxing. Oh my god. Dan aku dapat pulpen guys. Oh my god. Wah, ternyata gini guys dalamnya. Oke, kita buka. Jadi yang pertama aku mau buka yang ini ada lemnya guys. Pertama aku mau buka yang ini guys. Nanti kita buka. Soalnya aku dapat pulpen juga. Oh my god. Aku bukanya bingung dari mana ini. Ini stiker apa bukan sih guys? Kayaknya mama aku pesen lagi deh guys. Ini kayak buku stiker gitu nggak sih guys? Dalamnya ada isinya. Bingung bukannya dari mana ini. Mama tolong gimana ini kak? Ini ada lemnya guys. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Susah amat kalau buka guys. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god, gini guys isinya. Mari kita ambil satu-satu. Pertama aku mau buka yang warna ini. Apakah isinya? Nah, aku bingung. Oh my god. Ternyata stiker guys. Wah, banyak betul. Wih, banyaknya. Wih, banyak betul.
Tuh guys, stikernya cute-cute gitu gak sih? Udah ini. Oke guys, ini pada kayak boneka. Oh, thank you, so pretty. Oke guys, biar aku kasih tahu ya bentuknya kayak mana. Tunggu aku rapiin dulu. Oke, modelnya gini. Aku cas. Guys, ini stikernya bagus dan cute ya guys. Tadi aku kasih tahu gambarnya seperti ini. Tapi aku nggak bukain semua stiker kayak gini. Dan kedua, aku mau unboxing pulpen. Jadi kata mamaku ini pulpennya tuh modelnya bagus-bagus gitu. Dan mari kita buka. Ini ada selotipnya. Aku tuh nggak tahu kalau kita tuh dapat ini. Soalnya tuh cute banget. Soalnya aku di sekolahan tuh banyak betul dia dapat kayak stiker kayak gini juga. Oh my god, stikernya stiker lagi aneh guys, maksudnya aku bingung cara bukanya gimana guys. Oke, seperti ini gambarnya guys. Oke, ini guys, bagus kan? Ini aku bingung bukanya gimana. Oke guys, biar kasih tahu ya kalau kalian nggak bisa lihat. Guys, modelnya tuh ada banyak warnanya. Aku kasih tahu, sekarang aku mau coba buku ini. Kata mamaku ini tuh bukan buku stiker tapi buku tulis ya. Oke, kita buka unboxing. Ayo kita unboxing. Ini ada apa ini? Gimana ini ya, tolong buka. Oke. Susah banget bukanya guys. Kok sabar. Oh my god. Dan ini tuh udah ada lipatannya gitu guys. Nanti kita bisa buka. Oh my god. Oh my god guys, ada orangnya lagi nganu guys. Wah, ada orang juga. Nah, di sini juga ada. Wah, bentuknya kayak gini guys. Ini kayak amat buku tulis gitu nggak sih guys? Oke guys, kalau nggak bisa aku kasih tahu dulu. Guys, ini bukunya tuh seperti ini guys. Dia tuh ada momonya tuh lagi duduk pada gimana seperti ini guys. Itu yang udah aku kasih kalian unboxing eksklusif stikernya. Oke guys, sebelum itu jangan lupa subscribe and like and comment. 期待を知るからだからワンツースリーで歩き出す